NSCN GPRN IM General Secretary Ato Kilonser aro Chief Political Negotiator Thuingaleng Muivah pra Indo-Naga Political Negotiation aro August 3, 2015 te sign kura Framework Agreement laga letter aro spirit opor statement olaise. Muivah pra statement te koise ki Framework Agreement laga letter aro spirit hisab te purana Indo-Naga political conflict resolve kuribole karne Nagalim aro NSCN pra India ke bhal opportunity dise. Muivah pra koise ki desh sorkar pra Framework Agreement betray kura karne Nagalim aro NSCN laga political khatam aro position to declare kuribo. Muivah pra janaise ki NSCN aro group laga leadership pra desh sorkar logot political negotiation thaki kena Indo-Naga political conflict resolve kuribole karne honorable kadam luise. Hoilebi desh sorkar pra Nagalim sovereign national flag aro constitution recognize kuribole refuse kuri kena Framework Agreement laga letter aro spirit to betray kurise koi kena claim kurise. Statement te strongly declare kurise ki desh sorkar aro NSCN majote political agreement jai thaka laga benchmark to Framework Agreement laga letter aro spirit hisab te thakibole lage, kote flag aro constitution to political agreement laga integral hissa thakibole lage. Muivah pra assert kurise ki Nagalim laga unique itihas, sovereignty, freedom, territory, flag aro constitution to non-negotiable ase. Itu he nohoi kena Nagalim aro NSCN khan desh sorkar pra Framework Agreement laga letter aro spirit to respect kuribole narukhibo aro saath te desh sorkar pra political agreement te Nagalim sovereign national flag aro constitution recognize kuribole karne bhi narukhibo koi kena Muivah pra warn kurise. Muivah pra claim kurise ki Framework Agreement betray kura pichete desh sorkar pra NSCN ke surrender kuribole karne conditions aro terms khan impose kuribole koshish kuribo. Muivah pra claim kurise ki desh sorkar pra pehla Framework Agreement laga letter aro spirit respect nukuribole karne political agreement impose kuribo. Second te desh sorkar pra NSCN GPRN ke flag aro constitution nathaki kena jabardast political agreement sign kuribole dibo. Third te Nagalim aro NSCN pra desh sorkar laga condition aro terms bhitor surrender kuribole mana kurise koile desh sorkar pra Nagalim aro NSCN khotom kuribole karne brute military force istemal kuribo koi kena Muivah pra claim kurise. Muivah pra koise ki Nagalim aro NSCN khilaf odds thakise koile bi group pra Nagas laga unique itihas, sovereignty, freedom, territory, flag aro constitution hohai kuribole karne thik kadam uthabo. Muivah pra janaise ki honorable political agreement khotom kuribole karne group pra Framework Agreement laga letter aro spirit to ignominious betrayal thaka khilaf shanti pra kadam uthaise. Muivah pra desh sorkar ke Framework Agreement laga letter aro spirit thokai dia te suljav anibole karne third party anibole mang kurise. Hoilebi desh sorkar pra NSCN laga political initiatives reject kurise koile NSCN pra Nagas laga unique itihas aro sovereign hohai kuribole India khilaf violent armed resistance wapas anibole tayari ase koi kena Muivah pra warn kurise. Muivah pra koise ki India aro Nagalim majote jhamela ula to India pra Framework Agreement te commitment thaka to thokai dia aro breach kura nishina hobo. Itu karne armed conflict olaise koile India aro India laga leadership pra responsibility dhuribo koi kena Muivah pra koise. Muivah pra mention kurise ki desh sorkar pra honorable political agreement anibole mon ase koile Framework Agreement laga letter aro spirit to respect kuribole lage, kote flag aro constitution to agreement te officially recognize kuribole lage. Muivah pra strongly assert kurise ki Nagas laga unique itihas aro sovereign hohai kuribole tayari ase aro honorable political agreement anibole karne desh sorkar pra Framework Agreement to respect kuribole lage koi kena reiterate kurise. Statement te Muivah pra aro janaise ki Prime Minister level aro desh bahar te NSCN aro desh sorkar majote August 1, 1997 pra shuru kuri kena 600 upor political negotiation luise. Itu he nohoi kena political negotiation jai thaka homoi purana Prime Minister Atal Bihari Vajpayee aro Narendra Modi laga entities bhitor duita important agreement sign kurise, kintu pehla to Amsterdam Joint Communique July 11, 2002 ase aro second to Framework Agreement August 3, 2015 ase. Muivah pra koise ki Amsterdam Joint Communique te Nagas laga unique itihas aro situation to recognize aro acknowledge kurishe. Itu he nohoi kena Nagas laga sovereignty bi acknowledge kurishe koi kena janaishe. Framework Agreement opor Muivah pra janaishe ki desh sorkar pra Nagas laga unique itihas aro situation recognize kurishe aro sate sovereignty to Nagalim aro Nagas laga hat te ase koi kena bi recognize kurishe. Itu he nohoi kena Nagalim sovereign national flag aro constitution bi officially recognize kurishe koi kena mention kurishe. Muivah pra reiterate kurishe ki statement to Nagalim aro NSCN pra Nagas laga unique itihas, sovereignty, freedom, territory, national flag aro constitution hohai kuribole karne commitment thaka to declared kura laga ase.